Atua i aso uma lava. E le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga iā Ieova. E faalogologo i ai e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai lea. Ia outou faaneenee atu iā Ieova faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i Lona Suafa. O le viiga lea o le Atua. E ao ia te oe ma au, o le aiga o le Atua, po o le Ekalesia Paia a le Atua lenei afiafi, tatou te faaneeneeina Lona Suafa, aua ua silisili ese ma ua mutimuti vale lava Lona alofa i lo outou soifua ma si o matou ola. Avea lea o lenei itula ou te faafeiloai atu ai i le paia o le Ekalesia, a le SISTAC le lalolagi atoa, susuga i le Taitai Pasalamoana Uilipapu ma le faletua ia Tiana. Malo faafetai toa le galuega. Ia i ai pea le agalelei o le Atua, ia i ai ona manuia le tino sili la le agaga, e aoaoina ai pea le aiga o le Atua i taimi o tatou soifua ma ola ai. Faafeiloai faapitoa le Laulau-a-Fono, Sui Taitai Matagaluega i le itu ma le itu o le lalolagi, so o se mea ua e maua mai ai lenei faasalalauga, ou te faafeiloai faapitoa atu ia te outou ma nai outou aiga, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, amata mai lava i susuga i faafeagaiga, toeaiina, tiakono, so o se tasi, ia aemaise foi tama ma tina matutua. E le faagaloina faifeau manumalo, aemaise foi tina manumalo. E faafeiloai atu le suafa manumalo o Iesu i lenei afiafi. Tau faamanuia tele le Atua i lau mafuta mai, tatou fai tapuai faatasi i lenei afiafi, tatou faaneeneeina le suafa paia o Ieova. Faafeiloai atu foi i le mamalu o si o tatou atunuu, o uo ma e masani i le aiga o le tino, o maua mai lenei polokalama i luga i le alaea galugalu o le ea, e ala i auupega tafailagi, ina ia maua le manuia mai le Atua lenei afiafi. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga. O le taimi lenei o le pese faapitoa tuuina atu e le aufaipese. Thank you. Aumai lou ao ma le tatou tatalo. Viia lava lou suafa lo matou Atua, ona o le silisili ese o lou agalelei, o lou aao taitai i le soifua ma le ola o lau aiga Ekalesia. So o se itu o lenei lalolagi, sa feagai ai i latou feau ma galuega o tiute, aemaise foi le nofo i totonu o maota ma laoa, aua le vaaiga o alo ma fanau. So o se matata eseese o le ua faaiuina ai lenei aso ina ua po, o le viiga e faafoi ia te oe. E ao i lau fanau ona faaneeneina o lou suafa, aua o oe lava o le alofa, o le alofa mutimutivale. Fesoasoani i lau meafaigaluega vaivai ma le faatauvaa, e avea o se meafaigaluega malosi i ou aao, faamalamalamaina lou finagalo, ina ia saunia ai matou ma nai o matou aiga i le lagi ma le aso e te afio mai ai. Faamagalo o matou tagata ona o Iesu. Amene. O le ta faasoa i lenei foi afiafi, o le vaiaso muamua o lenei foi masina o Novema, o le masina e 11 o lenei tausaga. Ma o lenei foi vaiaso ua faautuina le vaiaso atoa o le ola manumalo. Amene. Ona ou fiafia lea i lenei avanoa taua ua ou maua, ou te faasoa atu ai se feau e aoga mo oe ma au, a o ta galulue ma ta auauna i le galuega a le Atua. O le feau, o le mau autu o lo o maua lea i le auauna a le Atua ia Iopu e 19. A o le fuaiupu e 25. Iopu e 19, fuaiupu e 25. Fai mai le faitauina, aua ua ou iloa, o lo o soifua le na te togiolaina. O aso amoli foi e tulai mai ai o ia i luga o le eleele. O le molimau lea a le auauna a le Atua o Iopu. A e faitau ma e vaavaai totoa i lea fasi faitau, e le o tautala le mau mo le lautele po o le numera tele, o lo o tautala i le numera tasi. Fai mai, aua ua ou iloa, o Iopu lea. Atonu pe a na numera tele, faapea mai le auauna a le Atua o Iopu, aua ua matou, po o aua ua latou numera tele. A o le mau i lenei afiafi, fai mai le faitauina, aua ua ou iloa o lo o soifua le na te togiolaina au. Amene. A o ai lea e faasino ai le molimau lea o le toeaina o Iopu? O lo o faasino ia Iesu Keriso, na ia faia le togiola mo ia. Amene. Ona ou faaautuina lea o le ta feau i lenei afiafi. Faatauaina le fasi faitau muamua o le mau, aua ua ou iloa o lo o soifua le na te togiolaina au. And I know that my Redeemer live. Mautinoa e le auauna a le Atua. Ma o le tusi lenei o Iopu, tusa o le tusi muamua lea na tusi e le Tusi Paia, le auauna o Mose. i le 40 tausaga o Mose. Ina ua ia fai le agasala, ina ua manao lava ia ia tutusa ma ona tagata i le pologa ai i Aikupito. Sa oo lava, sa faaoo e ia o se galuega matuia, o se mea e le fiafia ai le Atua, ma oo ai lona lima ma faaumatia ai se tasi o Aikupito ma ia tanu ai i le oneone. Ona sola lea o Mose ma alu atu ma agai atu i Mitiana i lona 40 lea o tausaga. A o le tusi la lea o Iopu sa ia tusiga i luga o atumauga o Mitiana, a o ia feagai ma le oleoina o mamoe. Ae le i tusia tusi muamua e 5 a Mose o le Tusi Paia. O le taua ia ua oo mai ia lenei afiafi, ua mautinoa pea na molimau ai le tama ia Iopu i lenei afiafi. E 42 mataupu o le tusi o Iopu. Ae pei e foliga mai i le faitauina atoa o le 42, o le mataupu muamua ma le lua, o le autū lea o mea uma. O lo o auau i ai le finagalo o Iopu i mea na oo ia Iopu. O se tala masani, fai mai sa i le nuu o Usa le tasi tagata, o lona igoa o Iopu, faafofoga le Ekalesia. Na sao le amio le tagata ma le amiotonu, sa mata'u foi o ia i le Atua, ma aloese i mea leaga. Amene. Le taua lena le aiga o le Atua, e tusa e faatolu ona tau. I le mataupu muamua, fai mai ma le fuaiupu muamua, fai mai o le tagata e sao lona amio ma le amiotonu. Ma e le gata ai amiotonu ia Iopu, ma o le tagata e mata'u i le Atua. E ese le taua, ma o le tagata e aloaloese i mea leaga uma. I le mataupu lava lea muamua, o le fuaiupu e 8, o lo o tau faalua mai ai, aemaise foi le mataupu e 2, a o le fuaiupu e 3, o lo o faatolu mai ai le saunoa a le Atua, o le molimau ola a le Atua i le auauna o Iopu. E tele lenei soifuaga lou aiga, le fanau a le Atua. Faatoa e faalogo lava i sau molimau pe a uma lou ola, se i tulou. Ioe. Seiloga ua maliu se tasi faatoa omai lea o tagata molimau. A o le afiafi lenei ou te malamalama ai, o le molimau lea a le Atua i lana auauna o Iopu, a o soifua Iopu. O le tala masani, tala malamalama ona o le ta taimi. O mea e tele, o Iopu o se tagata e maumea, e tamaoaiga. Na foai ai e le Atua o le fanau, toafitu tama, tolu teine. A e faitau ai i le mataupu muamua lea. A o le mataupu e lua na oo i ai le mai papala ia Iopu, tala masani, fono le lagi, le Atua ma ana atalii, ae sesee mai ai le alii o Satani. Ioe. Taua ia. Mai le Atua Satani, o fea e te sau mai ai? O le tala masani ua e malamalama. Satani, na ou feleuluai. Feleuluai solo le lalolagi. Fai mai le Atua, ne vaai i lau auauna o Iopu. Ua leai se tagata e tusa ma ia, ma o le tagata e sao lana amio. O le tagata e mata'u ia Ieova, Ma o le tagata e aloalo ese i mea leaga. Ekalesia, ua na lavea taua e mea Satani o lou le alo ese. O lou tu i ai le auala e alu atu ai Satani. A o le mea e tatau ona e faia e alo ese. Alo ese. O le taua ia ona o le ta taimi. Taua ia o le fuaiupu lea, a se i ou faitauina atu, fuaiupu e 21 i le mataupu muamua. A ua fai atu foi o ia, na ou sau i le le lavalava mai le manava o lou tinā. O le a ou foi atu i ai ua le lavalava. Na foaina mai e Ieova, ua aveeseina foi e Ieova. Taua ia, ina ua oo ai mea uma o puapuaga ma tiga sa oo le auauna. E oo lava i le mea sili ia te ia, o le mea sili ia te oe ma au o lau fanau, ua aveese uma. Ah, fai mai Iopu, na ou fanau mai i le manava o lou tinā ma le lavalava. Mai o le Atua foi o Ieova na ia foaina mai, o ia foi na te aveeseina, ma ia faamanuina lona suafa paia. Ekalesia, faapuupuu, se toe taoa le ta mau autū. Se ua faitauina atu. Le Iopu lea e 19, a o le 25. Auā ua ou iloa, ou iloa, o Iopu, o lo o soifua le na te togiolaina. O aso amanifo e tulai mai ai o ia i luga o le eleele. O Iesu Keriso lea. Amene. Se faasolo o le tafeau. Vaega muamua, e iloa lelei le Atua. Laiti lava nai mau ou te faamalamalamaina ai. Taua o lea vaega ua ta oo i ai lou aiga, le Ekalesia pele a le Atua. O oe na filifilia e le Atua na valaauina. Tanielu 22, 32. O le faaiuga le mau. A o le nuu o e ua iloa lo latou Atua, latou te faamalolosi ma faia mea tetele. O lo o tautala i le nuu po o i latou o le aiga o le Atua, o latou e fai e iloa lo latou Atua. Fai mai e a? Latou faamalolosi e faia mea tetele. O a mea tetele? Mea o le olaga lenei? Leai. Mea tetele mo le galuega a le Atua. Mea tetele mo le manuia o le galuega a le Atua. O lou iloa lelei lo tatou Atua. Lua, Ioane 17, 3. Mai le Ioane 17, fuaiupu e 3, o le ola faavavau foi lenei. Ia latou iloa oe e le Atua moni e toatasi, atoa ma le ua auina mai. O ai? O Iesu Keriso lea. Lau aiga, le Ekalesia pele a le Atua, e iloa ai le taimi nei, e iloa ai le lalolagi nei, e faalogo pea le ola e faavavau, a o le lalolagi nei e te iloa ai pe te oo i ai. Ia latou iloa oe, le Atua moni lava e toatasi, atoa ma le ua auina mai. O ai? O le Alo o le Atua, o Iesu Keriso lea. 3, Efeso 4, fuaiupu 13, 14. O le apoapoaiga, le faamalosi o le aposetolo o le Ekalesia Efeso. Faapena lenei afiafi le Ekalesia. Le aiga o le Atua, o i latou ua valaauina mai. Ia tatou oo atu i, o i tatou uma lava ma le lotogatasi i le faatuatua ma le iloa lelei o le alo o le Atua. ina ia fai ma tagata matua, ia oo i le fua o le ua matua, e tatau ma le tumu o Keriso. Amene. Fai mai le fuaiupu 13 lea, fai mai o le taua ia. O le taua ia. O le tagata e alu le ola faavavau, le gata iloa lelei le Atua, a o tagata e tasi loto. Mai o le loto gatasi, faamalosi mai le aposetolo. Ia tasi le loto i le a? I le faatuatua. Fai mai le faatuatua, a o le faatuatua i le Eperu 12, fuaiupu 12, fuaiupu muamua, le uiga o le faatuatua, a o le faatuatua, o le faalagolago lea i le mea o faamoemoe i ai, ma le mautinoa o mea e le vaaia. E ui lava ina tatou le vaaia i le ola e faavavau, a ua e tago i ai pei ona ou fai atu i taimi ua fano. E loa lava le taimi lenei. Te le tau faatali se oo i le iuga. E te iloa pe te oo i ai. Amene. E ala i le tasi o ta loto, e ala i le faatuatua ma le iloa lelei le alo o le Atua, ina ia fai ma tagata matua taua. Ia oo i le fua o le ua matua, e tatau ma le tumu o Keriso. Amene Paulo. 14. Ina ia le toe tamanini i tatou o lo o felafoaiina e pei o peau ma feaveaiina i matagi uma lava o mataupu i le pepela o tagata i togafiti leaga ua saunia e faasee ai. Taua ia lou aiga. O le tagata e iloa le alo o le Atua, e tau ai o ia o le tagata matua. Ae fai mai fuaiupu 14, ina ia le toe taua o ia o le tagata nini, le tama nini. E a mea tama nini e fai? Na le felafoaiina ai peau. I le aga foi o le sami, i peau o le sami, faiga nei feaveaiga, felafoaiina. Tagata e le i mautu lana faamoemoe. E faamoemoe lava le mea o lenei lalolagi, o tama nini. Le gata i lea e feaveaiina i matagi uma lava o le mataupu i le pepela o tagata ma le togafiti leaga ua saunia e faasea ai le agi mai o matagi malolosi, feaveaiina ai. Faafetai Paulo, ua e faamalosi mai ia te i matou lenei afiafi. O le tusi lea a Paulo na talii o Tito, muamua le Tito, a o le fuaiupu e muamua. O au o Paulo, e a, o le auauna a le Atua, ma le aposetolo o Iesu Keriso, ona o le faatuatua o e na filifilia e le Atua. E a, ma le iloa lelei o le upu moni e iu ai le amiotua. Ua uma le feau lau aiga, Ekalesia pele a le Atua, ia e iloa ma e mautinoa o oe o le tagata ua valaauina, e o ese mai, o le tagata ua filifilia e ala i le faatuatua. Ha. Ma le iloa lelei o le upu moni e iu ai le amiotua. Amene. Amiotua. O le ki o mea uma, aua o le Atua lava ia o le alofa, fai mai e muti, e muti, e muti muti vale lava lona alofa. Ia faatumutumu ia te oe lou uo, lou aiga, le Ekalesia a le Atua, le alofa i le so o se tagata. Amio Atua, e ala lou iloa lelei o le upu moni. Amene. Ua uma le feau. Fai mai lea le autu lenei afiafi. I know that my Redeemer live. Auā ua ou iloa, mau mai mea nei, tasi, e le numetele, o oe lava, o a'u lava, o loo soifua le na te togiolaina au. Amene. Tatou tatalo. Viia lava lou suafa lo matou Atua. E viia pea oe e faavavau e faavavau lava. Matou faafetai i lenei avanoa. Matou faalogo aoaoina ai matou. Ina matou iloa lelei oe e lo matou Atua, faatasi ma lou lava alo Iesu Keriso. Ina ia matou maua lena manuia. Faafetai Tama le togiola. Ne muai alofa mai ai i le fanau a tagata. E ala i lou alo na maliu. Faia le togiola mo agasala. O matou olioli ai nei. Faamagalo lou auauna vaivai. Faatauvaa ma faavaivai o matou tagata. Ae faalauteleina e lou agaga i loto ma finagalo o lau fanau. So o se tasi o maua mai lenei polokalama, ia i ai o faamanuiaga. Manatua ma le alofa si o matou auauna taitai, Pastor Willie ma le aufaigaluega tofia. Ia oo atu ai o faamanuiaga, le tino, foai le malosi, ae sili lava, sili sili lava le faaleagaga e aoaoina ai pea i matou i ou lava ala, aemaise le lautele o lau galuega e so o se toe tagata e i ai ou faamanuiaga. Tatalo ai oe i lenei afiafi, aua ne i motusia i matou ma le mafutaga lilo o lau agaga sa, nei e faavavau i lou suafa Keriso matou ole ma valaau atu ai. Amene.